Ih hnoi yie gorngv diuh gouv. Diuh gouv nyei mbuox heuc Mienv Lorz Qangx Daux Tin-Hungh Nyei Waac. Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv nduov nduqc diqv dien ziangh hoc mienv yaac longc, jangx zuqc wuov dauh nduov dorn butv dungz ndin wuov. Yesu zunc ninh cuotv, ninh corc maaih mienv yaac zuqc cuotv aqv, mv baac ninh corc se aengx muoqv wuov dauh king wuov mingh hnangv jaax daic nyei nor. Weic zuqc mv gunv deix dien qangx deix dien ziangh hoc ninh yaac longc yiem naaic. Liuz mbuo hnangv naaic cingx daaih, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo maiv dungx nduov bungx lorz, haaix zanc yaac zuqc ninh jienv Ziouv Tin-Hungh. Liuz aqv, ndeic nyei wuov, oix zuqc jangx jienv jienh nyei daux gaux. Aengx maaih kang mbuo jangx zuqc dongh wuov Yesu mingh tengx zunc wuov dauh mienv cuotv wuov, Yesu naaic gaax, Meih mbuo heuc hnyungv? Ninh gorngv, Yie heuc Guanh wuov. Yesu heuc ninh mingh, mingh ninh mbuo zungv mv buangv hnyouv, weic zuqc ninh mbuo mv duqv zoux yietc nyungc. Ninh mbuo mv duqv zoux m'dauh mienh daic. Ninh mbuo tov Yesu bun ninh mbuo bieqc dungz. Wuov nzunc hnoi 2000 dauh dungz biu njiec koiv daic nzengc wuov, gaax nduqc diqv dien qangx hnangv, mv baac ninh mbuo longc naaic, weic ninh mbuo oix zoux deix dungz daic, oix zoux bun ninh mbuo nyei, ninh mbuo ziouv nyei, ninh mbuo zinh nyaanh ndortv. Hnangv naaic, mbuo za'gengh gamh nziex haic. Yie gorngv nyei gouv se mv dungx bun qangx nduov Saadaan haih duqv longc. Weic zuqc nduov mbuo mienh seix zaangc naaiv oc, mbuo gorngv buatc deix haaix nyungc aqv, naaiv mbuo gorngv, Oh my God nor fai Oh Jesus nor, haaix zanc yaac buatc haaix nyungc mbuo la'guaih daaih daaih gorngv aqv. Weic zuqc yiem 10 diuh lingc da'faam diuh wuov, gorngv se heuc maiv dungx la'guaih longc Ziouv Tin-Hungh nyei cing-nzengc mbuox. Hnangv nor, mbuo daaih daaih longc naaiv, mienv naaiv dorh naaic, mbuo longc mv zuqc ziangh hoc. Mbuo longc dorngc ziangh hoc naaiv, mienv naaiv hiuv duqv mbuo zanc-zanc daaih daaih longc, longc mv zuqc ziangh hoc dongh norm qangx naaiv ninh dorh norm qangx daaih longc. Mbuo mangc daaih muangx gaax gouv, hnangv haaix nor kungx gorngv Jesus fai God hnangv, mienv haih longc oc. Mienv haih dorh norm qangx daaih longc nduov mienh zoux bun mienh. Weic zuqc gouv aeqv gorngv maaih dauh butv-zoih mienh nor, ninh aeqv butv-zoih nyei mv baac njapv haaix nyungc naaic kungx oix duqv hnangv. Ninh maaiz haaix nyungc naaic ninh oix duqv zaanc nyei ninh cingx daaih maaiz. Aeqv gorngv jaaix nor ninh mv maaiz. Liuz aeqv, wuov nzunc hnoi aqv, mienv naaiv hiuv duqv gorngv ninh naaic njapv haic, naaiv mv baac ninh oix longc maaz. Naaiv siemv duqv nyaanh maaiz kungx gorngv hnangv. Za'gengh maaih hnoi nor mienv bun ninh nyei fin-mienh daaih, ndeic nyei wuov, lorz naaic dauh butv-zoih mienh ken jienv ninh nyei maaz daaih. Mienv nyei maaz dorh daaih taux daaih liuz aeqv, nduov mbuox ninh gorngv, O, haiz mienh gorngv meih oix longc maaz naaic, zeiz nyei? Ninh gorngv, Aeqv, ninh oix longc nyei, mv baac jaaix haic. Ninh gorngv, Yie maaih dauh nor, liuz aeqv, maaz yaac longx yaac ziangh horngh, nduov henv haic aqv, meih oix longc nyei? Ninh gorngv, gorngv mv jaaix nor ninh oix longc nyei nor. Liuz aeqv, dauh nduov nyei wuov mienv gorngv mbuox ninh, Meih nduov nyei wuov geh mangc ndaangc, meih geh mangc liuz gorngv meih oix nyei liuz, mbuo daaih manc-manc gorngv. Hnangv gorngv meih daaih gengh oix longc nyei naaic, nduov nyei wuov mv zuqc maaiz yaac duqv nyei, ih zanc naaic bun meih yaac duqv nyei. Ninh gorngv, O, nyungc hnangv nor naaic ninh nduov nyei wuov oix longc nyei. Naaic mbuox ninh gorngv, Meih oix longc lorh naaic, mv dauh maaz naaiv oix zuqc, weic zuqc maaz guai haic, oix zuqc maaih i joux waac liuz jangx jienv gorngv. Naaiv nduov nyei wuov maaz muangx meih aqv. Ninh gorngv naaic gaax, nduov nyei wuov haaix nyungc waac? Ninh gorngv mbuox nduov wuov dauh mienv gorngv mbuox dauh butv-zoih mienh gorngv, Hnangv gorngv meih faaux mingh geh jienv meih oix maaz mingh lorh naaic, meih gorngv, Oh God, oh God, naaic maaz mingh aqv, liuz longc qaqv tiux aqv. Meih yietc zei gorngv naaic yietc zei tiux siepv. Gorngv meih oix maaz dingh nor naaic, Nduov nyei wuov meih gorngv Jesus naaic, nzunc hnoi naaic nduov wuov maaz dingh aqv nor. Liuz ninh gorngv, O naaic, nduov nyei wuov yie hiuv nyei lorqc. Naaic hec nyei, yie wuov daaih zanc-zanc gorngv nyei naaic. Nzunc hnoi fin-mienh gorngv, Nduov nyei wuov meih geh duqv aqv, jangx longx oc nor. Liuz nzunc hnoi ninh ziouc geh jienv nduov maaz mingh aqv. Ninh ziouc nduov haiz maaz tiux jienv mingh, ninh faaux mingh liuz ninh gorngv, Oh God naaic, liuz maaz naaic qaqv tiux aqv. Tiux ninh haiz siepv daaih ninh jaa-jaa heuc, jaa-jaa gorngv, maac-maac nyei gorngv, yietc zei gorngv maaz yietc zei tiux siepv. Wuov nzunc naaic tiux hungx jienv wuov huaav ndau-kamx mingh oc. Wuov nzunc naaic hungx jienv nduov nyei wuov kamx-mbaang mingh aqv, mangc jienv ndortv ga'ndiev nduov nyei wuov mbaengx aqv. Ninh longc qaqv baeng daaih maaz baeng ndongc haaix maaz yaac maiv dingh. Gau ninh mangc jienv gorngv naaic ndortv wuov ndiev niaa, za'gengh daic niaa. Naaic ninh cau buoz buang jienv hmien gorngv, O Jesus naaic, nzunc hnoi maaz ziouc dingh jienv nduov wuov, lemh zeih dingh aqv, ziouc dingh jienv wuov kamx-dauh gu'nguaaic. Liuz ninh haiz maaz dingh mi'aqv, ninh duqv gorngv mv ndortv aqv, ninh ziouc bungx nqoi ninh nyei buoz mangc aqv, Yo, naaic zungv caux dien ndortv nyei niaa, gorngv maaz dingh hingh nor ninh ndortv aqv. Ninh ziouc nduov hnyouv huaang gamh nziex daaih, ninh ziouc gorngv, Oh my God naaic. Wuov nzunc hnoi ziang naaic maaz yietc biu aqv, lemh ninh lemh maaz ziang naaic zong ga'ndiev i dauh zungv daic nzengc aqv. Weic zuqc yie gorngv nyei jauv naaic se nduov mienv naaic mv gorngv haaix norm qangx, diqv dien qangx ninh yaac longc naaic dongh mbuo ninh hiuv duqv mbuo mau nyei dorngx. Haaix norm dorngx mbuo mau, ninh dorh naaic daaih, nduov nyei wuov hoic mbuo, dorh naaic daaih zoux bun mbuo nduov guangc maengc. Se nor oc, se nduov nyei wuov gorngv da'maaz nziaauc nyei gouv. Laengz zingh oc.